Très bien. Bismillah. Donc, on a l'exercice numéro 4. Donc, qu'est-ce qu'on nous demande? Soit les matrices suivantes. On a A, B, C, D, E, F, G. Donc, on a A et B, c'est des matrices qu'on... Donc, on va voir les questions directement. Les questions, c'est quoi? Donc, donner les commandes MATLAB permettant de créer les matrices A et B, puis de créer C, D, E, F, G à partir de AB. Donc, nous commençons déjà par AB. AB, واش رانا نلاحظوا؟ رانا نلاحظوا بلي AB, donc 1, 2, 3, 4, 5, 6. واش رانا نلاحظوا؟ رانا نلاحظوا بلي 1, 2, 3, 4, 5, 6. Histoire de... شكون عنده فكرة كيفاش شكون عنده فكرة كيفاش ندخلوا هاد لي فيكتور؟ نديرو كلير ال نمحيو كامل لي فاريابل. دونك عندنا A. Regardez le A. Le voici le A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. لو كان نديرو هكذا واش رايكم؟ 1 حتى ل 6. هيدا واش يجيب لنا؟ Un vecteur. Un vecteur. D'accord. Donc, est-ce que c'est ça ce qu'on cherche? Non. Non, c'est pas ça. Donc, qu'est-ce qu'on cherche? On cherche une matrice. Il y a une fonction في MATLAB واسمها reshape. En fait, حنا نقدروا دوكا هذه نقدروا ندخلوهم يعني un par un. في l'exercice ما قالولناش بلي لازم ندخلوهم بطريقة معينة. D'accord? قالولناش ندخلوهم بطريقة معينة. Mais je veux bien vous faire découvrir la fonction reshape. Comme si نعاودوا نمدوا لها une nouvelle forme. C'est-à-dire هذه la fonction reshape واش فيها؟ نمدوا لها un vecteur ou une matrice quelconque واش من بعدك نمدوا لها كيفاش رانا حابين نفورميوها. داكور. نقول لها لهنا باغ اكزومبل لا طاي ديالنا اللي رانا حابينها شحال؟ لا ماتريس deux lignes et trois colonnes. Et trois colonnes. colonnes. Très bien. لو كان هذه نقول له A اللي هو دوكا جديد اللي حاب نافيكتيوه، نقول له احكم الA القديم اللي هو ان فيكتور وحطه بهاد لا فورم. On va voir là مش راح يمد. Est-ce que c'est ça ce qu'on nous a demandé? Hein? واش رايكم؟ Oui. Hein? شوفوا لهنا 1 2 3 1 2 3. Non, c'est pas ça. هذه هي. ماشي هذه. ماشي هذه. لو كان نديروا لهنا دوكا 3 2. Je pense pas dans les 3 lignes. وهذه هي ولا لا؟ شوفوا مليح. هذه سي لا ترانسبوزي. لا ترانسبوزي. دونك لو كان هذا كامل au lieu de faire واش نقولوا له؟ ريغاردي لهنا راح نمدلو نقول له هاي لك ديالي اخي قلنا من الان حتى ل6 ما نعودوش نخدموا بأ اخي هكذا وقلنا له من الان حتى ل6 وديرها لا ترانسبوزي. Est-ce que c'est ça ou pas? Oui. 1 2 3 4 5 6. دونك هو كيفاش راح ياخذها هذه؟ كيفاش راح ياخذها؟ En fait,
كيفاش راح ياخذها؟ شوفوا بديناها بلا ترانسبوزي. دونك 1 شوفوا كانت من 1 حتى ل 6. ريغاردي سي من 1 حتى ل 6 كي قلنا له قسمها 3 ليني 3 ليني 2 كولون. واش دار؟ خدا هذا الاول. شوفوا هذا الاول ومن بعدك وين راح؟ راح الكات 2 5 3 6. هذه بوش تفكركم واش قلنا من قبيل؟ قلنا لو كان نكتبوه سو فورم لينيير كيفاش عامله؟ شفتوا كيفاش راهو عامل؟ كولون. ياخذها كولون بار كولون. دونك انايا اون فين كونت راح ياخذهم. شوفي 1 والكات ال1 والكات اللي كان 2 و 2 5 5 و 3 و 6. 3 و 6. داكوغ ال1 والكات. شوفوا لهنا ال1 والكات 2 و 5 3 و 6. دونك هو الترتيب ديالو تاع لا ماتريس au fond داخل كيفاش il va la prendre. لو كان نقول له عاود ريفورموليها لي راح ياخذها بلا فورم لينيير اللي راهي لداخل ويعاود يريفورموليها لك. على كل حال هذه juste هذه ريشيب pour vous faire découvrir c'est-à-dire pour vous faire découvrir هاد la méthode هاد la fonction. d'accord. bien sûr vous pouvez كنا قادرين نجاوبوا بالطريقه هذه. c'est-à-dire كنا قادرين نقول له reçoit ونكتبوا له لي فالور اللي قالوا لنا عليهم 1 2 3 d'accord 4 5 6. ولا نقولوا له هكذا 2 حتى ل 4 وال1 حتى ل 3. هادو كامل سي دي سوليوشن اكسبتابل. داكور كامل هادوما سي دي سوليوشن اكسبتابل. دونك نفس الشيء بور بي راح نكتبوه واش قالوا لنا عليه لو بي. دونك 7 8 9 10 11 12. راح نقولوا 7 8 9 retour à la ligne. donc 7 8 9 10 11 12. Donc عندنا ال A. هاوليك le A. Regardez là, l'espace de travail. J'ai le A et j'ai le B. Je peux même supprimer هذايا ما نسحقوش. Qu'est-ce qui se passe? Donc, je peux le supprimer maintenant. Donc, bouton droit, supprimer, clear 1. Ou là, quand on écrit la commande, clear 1 là. D'accord? Très bien. Donc, j'ai le A et le B. On est d'accord. Donc, où je parle l'exercice? On a créé le C. Regardez le C. Où est-ce qu'on fait C? Où est-ce qu'on a le 1 plus 7. Le 2 plus le 9. 3 plus le 11. هاي شكون يقترح لنا كيفاش نديروه؟ هاي كيفاش نديروا هذا الأ؟ regardez le A كيفاش راهو و regardez le B كيفاش راهو. حبينا نجمعوا ال 1 plus le 7. Est-ce que déjà نقدروا نديروا A plus B directement? Est-ce que ça marche? Non. نديروا la multiplication. علاش ça marche pas? عندهمش A les plus mêmes B lignes et les directement. mêmes colonnes. عندهمش les mêmes nombres de lignes. نديروا la transposée نقلبوا de B. الأ. نقلبوا نقلبوا البي ولا الأ؟ يا A. B. البي واش نديروا له؟
De la transposer, La transposer. Donc, je vous la transposer de B. Hein. Regardez, je vous la transposer de B. Donc, voilà la transposer de B. Voilà l'accent. Je m'excuse. Hein. Regardez le B. Qui doit le transposer? Où sera le? Donc, quand on a la même taille, la transposée de B a la même taille que le A. شوفوا لهنا كيفاش راهم شوفوا له هنا le A. Regardez le A لهنا وregardez le B لهنايا. وشوفوا واش demandاونا حنايا. Donc 1 plus 7. Donc شوفوا 7 1 plus 7, le 4 plus 8, 2 plus 9, 5 plus 10. شوفوا il a demandé 5 plus 10, 3 plus 11. Donc 3 plus 11 ou 6 plus 12. Donc en fait quand واش قالوا لنا ديروا la somme de le C واش هو égal. En fait quand allez le C واش هو le C, regardez bien là, le C il est égal à A plus مانيش نسمع A plus transposé de B. C'est A plus transposé تاع B. اخي كامل تعرفوا la transposé. Oui, monsieur. Très bien. Donc A plus transposé de B. Je pense que c'est clair, non? Ou là qu'il y a une difficulté là? Non, non. Je pense que c'est assez simple. Allahu alam سهلة شوية. Donc il suffit de faire le C, il est égal à A plus transposé de C. Il a transposé. Donc C, elle est égale à A plus transposé de B. Très bien. Allez-y. Donc le D. Allez, خمم مليح في le D. A fois B. A fois B. A fois B. A fois B, donc nombre de lignes. باه نقدروا نديروا A fois B. واش لازم ندير واش لازم la condition. Nombre de colonnes de A égale nombre de lignes de B. Nombre de colonnes de A. نديروا la transposée de A ونديروا A fois B. Ah non. ماشي A fois B برك parce que هذه راهي terme par terme تسمك. Très bien. Qu'est-ce qu'on remarque? On a remarqué que la multiplication, c'est terme par terme. C'est le premier terme. Le premier terme, le B. Le deuxième terme, le 2 fois le 9. Le troisième, le B, 3 fois 11. Et ainsi de suite. Donc, واش لازم هذا الA هذا واش به الA كيما راهو نقدروا نديروه terme par terme. Pour faire la multiplication terme par terme في MATLAB واش نوتيليزي واسمو l'opérateur. هضرنا عليهم les opérateurs هذوما. Est-ce que هذا la multiplication entre deux matrices? Est-ce que نقدر ندير la multiplication هكذا entre deux matrices? Est-ce que تخرجها لي terme par terme? Est-ce que l'élément الاولاني تاع A تضربوه Non, non, نزيدوا le point. Non, نزيدوا le point. Mais بصح باه نزيدوا le point. واش هي باه نقدروا نديروا la multiplication terme par terme? Quelle est la condition? لازم les deux tailles يكونوا exactement les mêmes. Nombre de lignes égale nombre de lignes تاع la deuxième و nombre de colonnes تاع la première égale nombre de colonnes تاع la première. معناها راح نضربوا élément par élément. هذه هي terme par terme. élément par élément. واش لازم يكونوا عندهم نفس la taille. باه نقدروا نضربوا chaque élément تاع الاول في l'élément تاع deuxième. On est d'accord? Est-ce que كيما راهي دركا عندهم la même taille? هكذا est-ce que عندهم la même taille? واش انا ريماركيو شوفوا لهنايا 1 2 3
4, 5, 6. هاد les éléments. 1, 2, 3. من جبناه؟ منا. Mais بصح il est transposé تاع A tout simplement. Donc il suffit برك ال A هذا يعاود يوقف. شوفوا كي يوقف. نديروا لا ترانسبوزي يوقف. واش يصرى؟ نرجعوا نضربوا 1 fois 7 élément par élément. Ou 2 fois 8 et ainsi de suite. شفنا هذا البوان المره اللي فاتت. قلنا باللي si on veut faire la multiplication ou l'addition ou la division ou même la puissance terme par terme لازم نزيدوا le point. وهذاك الوقت باه نقدروا نديروا terme par terme لازم يكونوا عندهم le size ديالهم il est identique. لازم nombre de lignes égale nombre de lignes ou nombre de colonnes يكون nombre de colonnes. Donc a fois b هيدا شوفوا لو كان نديرها هيدا يدير لي error. واش يقول لي؟ يقول لي الاولاني l'opérant الاولاني فيه 2 fois 3 و l'opérant deuxième راهو 3 fois 2. Donc non conformant argument. Mais les arguments تاع هاد la multiplication terme par terme راهم ما يقدروش يمشيو. دونك واش نعاود ندير انا؟ نعاود نصلح لهنا واش نقول له ل A je prends la transposée de A et je le multiplie. وين نحطو قلنا هذا c'est le D. Donc est-ce que c'est ça ce qui nous a été demandé? Donc regardez لهنايا. Le 1 fois 7 c'est le 7. 2 donc 2 donc le 4 fois le 4 4 fois 8. 8 fois 4. 8 fois 4. 4 fois 8. D'accord. 4 fois 8. ومن بعدك عندنا 2 يرجع في deuxième ligne يقابلوا وراه le B. Il est là le B. Il est là. Donc le B 2 fois 9. D'accord. 5 fois 10. 3 fois 11. 6 fois 12. هذه هي يخرج لنا هذا le résultat. Est-ce que c'est difficile? Non. Très bien. Le E. Allez. Le E, c'est à vous de trouver la solution. Allez-y. E. Où est-ce qu'on نديرو في le E? Regardez bien où c'est. Les éléments 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est quoi? C'est A, la matrice A. Chez A. Chez A, exactement A. Hein? Transposé de A. Transposé de A. Très bien. Déjà, on a le transposé de A. Où est-ce qu'on نديرو là? On a puissance. Puissance 2. Ça dit, est-ce que c'est A puissance 2? A puissance 2, معناها A fois A. Est-ce que c'est A fois A هذه? Non. C'est élément par élément. Très bien. Donc, شكون يقترح لي كيفاش نكتبوها élément par élément? نديرو A transposé. Transposé. Point. Le tout au carré. Puissance au carré كيفاش؟ نديرو une flèche. Non, c'est le chapeau. Le chapeau هو l'opérateur de puissance est 2. Très bien. Donc, transposé de A, on va élever chaque élément FEA à la puissance de 2. Allez, هزنا le point. Donc, لهنا l'opérateur يبدا. Point chapeau, معناها قلنا له هذه c'est une élévation à la puissance, mais ماشي تاع A complet, mais c'est chaque élément تاع A. Terme par terme. هذه واش قالوا لنا donc D A B C D E. Donc هذا c'est le E. Donc F égale A fois B. قالوا نكتبوا F égale A fois B. F A fois B A B C D E F G. Où le G? واش قالوا لنا؟ هو le B 2 fois A. fois A.
Est-ce que c'est clair? Oui. Très bien. Nous allons l'exercice les morts. Exercice 5. S'il vous plaît, essayez de faire un peu d'effort. Concentrez-vous sur معنا. Au moins نكملوا على كل حال نكملوها هذه normalement. Si on fait vite, un peu vite, parce qu'on a 1 heure, ما عندناش 1 heure et quelque chose. عندنا غير 1 heure. D'accord? عندنا 1 heure. Donc ناقصين déjà في الوقت. Normalement 1 heure et demie, رجعت 1 heure. Donc faites ركزوا في هذه 1 heure si ركزوا مليح pour qu'on finisse rapidement. Donc l'exercice 5. Exo 5. واش راهم يقولوا لنا في l'exo 5 عندنا هاد la matrice. Donc regardez en utilisant la fonction find, donnez les numéros d'ordre de tous les éléments de A supérieurs à 8. Donc عندنا déjà une fonction qui s'appelle find. هذه find واش راح تمد لنا؟ راح نمدوا un prédicat داخل le find واش نمدوا له un prédicat logique quel que soit نمدوا له نمدوا له حابين نكونوا تجبد لي كاع لي نومبر اللي راهم supérieur à 2 تجبد لي لي نومبر اللي يكونوا égal à un nombre يكونوا محصورين ما بين un nombre et un nombre. D'accord? Donc find هذا داخل راح نمدوا له une condition logique. هذا واش معناها prédicat. D'accord? Donc حنا واش دومونداونا شوفوا هذه فيها دي نومبر واش قالوا لنا مدوا لنا لي نيميرو دوردر. نيميرو دوردر واش معناها نيميرو دوردر؟ معناها لانديس ديالو داخل لا ماتريس. نيميرو دوردر شحال راهو؟ le premier élément في لا ماتريس, le deuxième, le troisième, le quatrième. Donc شحال مد لي كامل لي زانديس اللي وين نلقاو A il est supérieur à 8. Donc regardez هذا l'indice الاولاني il est supérieur. Deuxième هذا لا, troisième لا, هذا supérieur à 8. Non. هذا supérieur à 8. Non. Supérieur à 8 n'est pas supérieur à 8. N'est pas supérieur. وهذا le 10 il est supérieur à 8. Comment utiliser le find? قريتوه العام اللي فات يا اخي normalement. Oui. Très bien. Donc شكون يذكرنا كيفاش يمشي؟ Donc déjà il faut introduire le A. شكون يملي le A parce que pour ne pas faire le va-et-vient. C'est le A. Donc شكون يملي لي A؟ راكم فاتحين ولا ما راكوش فاتحين؟ معليش الا ماشي فاتحين دوك انا نكتبوا معليش. 8,7. Donc شحال عندنا من لين؟ 3 lignes. 3 lignes. Donc 8.5 7,1. 8.7. 8.7. Donc 8.7 7.1 2,4. 2,4. وبعد deuxième ligne. عندنا 5 colonnes صح. 5. 5 colonnes. مازال d'accord. Donc je m'excuse. كملوا. Donc دخلنا 3. نزيدوا نكملوا. 8,4. 4. 6,1. و 6,1. هكذا خلاص les 5 la première ligne. 5 colonnes pour la première ligne. Donc deuxième colonne. Deuxième ligne. Monsieur 8,4. هنا حسيت ما سمعتش. Monsieur 8,4. هكذا 1,2 la deuxième ligne. 1,2. Connexion internet instable. ولا partage. Oui. Oui. Très bien. Donc قولوا لي deuxième ligne. 1,2. 1,2. 0,4. 0,4. 8,2. 8,2. 6,4.
6,4. 2,7. 2,7. 7 comme ça. خلاص. Troisième ligne. Troisième ligne. 2,3. 2,3. 6,7. 6,7. 6,5. 6,5. 5,2. 5,2. 10. 10. Déjà 10 minutes. Voilà les 40 minutes. Très bien. Donc, regardez là, on va afficher. هذا هو ديالنا هذه هي ديالنا la matrice. دركا قالوا لنا il faut que en utilisant la fonction find trouver tous les numéros d'ordre de la matrice où celle-ci est supérieure à 8. Donc regardez, find هذه واش نمدوا لها؟ نمدوا لها لداخل un prédicat. نقول له a, regardez مثلا a il est égal à c'est quel groupe là معايا دوكا؟ 3. Normalement, c'est quel groupe? C'est le 3. Normalement, groupe 3, oui. Oui, très bien. Donc, شوفوا لهنايا. Monsieur, أنا groupe 1, j'ai assisté avec vous. معليش. Juste برك باه نعرف c'est quel groupe il s'agit. D'accord? De quel groupe il s'agit? Donc, regardez لهنايا. Merci. لو كان نقولوا بلي find ونمدلو داخل find نمدلو الفايند واش نمد لها؟ الفايند سي اون فونكسيون اللي نمد لها لداخل ان بريديكا، نمد لها اون كونديسيون. ونقول له باغ اكزومبل il est égal à 0,4. واش راح يمد لي لهنايا؟ شوفوا 5 هذه منين جابها 5؟ هاني شكون يقول لي 5 هذه منين جابها؟ 5 هذه واش c'est le numéro d'ordre, l'indice. شوفوا بصح l'indice منين جابوا؟ هذا c'est le premier élément 8,7. Le 1,2 c'est le deuxième élément. 2,3 c'est le troisième élément. 7,2 c'est le quatrième. 0,4 c'est le cinquième. Donc هو كيفاش جابوا en utilisant en considérant la matrice ديالي comme si كما قلت لكم عنده هو deux façons comment MATLAB عنده deux façons comment il considère la matrice. Soit il va la considérer ligne colonne, soit راح يconsidéreها comme étant un vecteur طويل اللي هو مكون première colonne. هام لك الترتيب يبدا منها هكذا 1 2 3 ومن بعدك 4 5 6 ومن بعدك 7 8 9 10 11 12 ومن بعدك 13 14 15. داكوغ فهمنا؟ دونك لهنايا هو فايند فينالمون واش راح تمد لي؟ راح يمد لي لانديس لينيير، راح يمد لي لانديس، راح يمد لي لو نيميرو دوردر، بصح ماهوش راح يمده لي لين كولون، راح يمده لي ديريكتومون انديس لينيير. داكوغ. دونك لهنايا انا لو كان دوكا باغ اكزومبل واش قالوا لنا هما؟ واش قالوا لنا؟ قالوا لنا supérieur à 8. D'accord. Donc لهنايا au lieu de chercher اللي راهم égal à 0,4 مديناها برك ان اكزومبل، راح نقولوا اللي راهم supérieur à 8. دوك واش راح يجيب لي هادو؟ ماكش راح يجيبهم لي، راح يجيب ماشي راح يجيب لي انديس واحد كيما دوكا جاب لي 5. واش راح يجيب لي؟ هامليك انا دوكا نكتب له مي انديس، نحط اون فاريابل نسميها مي انديس اللي راني نحوس عليهم، نحطهم ما نحطهاش في انس كيما لهنا انسور، هذه لا فاريابل باغ ديفو، راح نحوس
راح نحوس comment dirais-je يعطيني لهنايا نحطها في ان فيكتور باسكو هذا ا سوبيريور ا 8 ماشي راح يخرج لي واحد برك يقدر يخرج لي واحد يقدر يخرجوا لي بليزيور راح يمد لي لي زانديس ديالهم شوفوا لهنا واش خرج لي ال1 ال8 10 وال15 ال1 شكون هو ال1 regardez لهنا ال1 c'est le premier élément بعد deuxième élément non troisième élément il n'est pas supérieur quatrième non cinquième non sixième non septième non l'huitième شوفوا الhuitième 8,2 il est supérieur donc راح لي الhuitième élément هاوليك le huitième ومن بعدك le neuvième non le dixième oui le voici deuxième élément ومن بعدك 11 12 13 14 non le dernier اللي هو le 15e donc هامليك les indices تاع ديالي les éléments d'accord اللي راني نحوس عليهم est-ce que مفهومه Oui, monsieur. très bien دركا كاينه طريقه معليش نشوفوا قبل السؤال ما نتبحروش دونك supérieur utiliser واش قالوا لنا utiliser ces numéros d'ordre pour mettre à zéro les éléments de A supérieur à 8 واش قالوا لنا هادو دونك معليش راح ندير بي راح نشوف غاردي لو ا باه من بعد نعاود نستعملو داكور زدت حطيته في بي دونك هذا بي عاود تخبيته برك دوك نولي لو ا ديالي قال لي لو ا باسكو راح نكرازيه سي بور سا لو قال لي لو ا واش دير له هاد لي زانديس راك تشوف هاد لي زانديس كامل مي زانديس نكتبهم لكم لهنايا دوكا واش راح يدير لي هاديه واش راح يدير لي في رايكم ا اونتر بارونتيز ومديت له هاد لو فيكتور هذايا مي زانديس واش راح يجبد لي لي فالور اللي فيهم شاك انديس الفالور تاعو تري بيان شوف واش راح يجبد لي monsieur parce que i درتها minuscule majuscule لازم وي وي As l'enfant. undefined As, monsieur. Le as l'enfant. oui à la fin le s donc هاي regardez واش جبد لي هدايا c'est l'élément شغل a de 1 a de 1 هاوليك 8.7 a de 8 c'est 8.2 a de 10 le 10e élément le voici et le 15e élément le voici d'accord donc انا هدايا لو كان نقول له reçoit 0 واش يصرى يولو كاع زيروات هاد لي زيليمون كامل راح يحط فيهم 0 كوم سي راني نقول له a de 1 reçoit 0 a de 8 reçoit 0 كوم سي راني درتهم بالوحده اوليو باه نديرهم بالوحده نديرهم كامل في ضربه كامل نمدلو لي كامل لي زانديس على فوا ونقول له كرازيم حط فيهم 0 واش دار شوفوا لهنا الا كيفاش رجع هاوليك 0 لهنا جي ان 0 في ال8e بوزيسيون في لا 10e بوزيسيون وفي لا 15e بوزيسيون اسكو فهمنا وي بيان سور لهنا لو فايند لو كان نشوفوا لهنا نقدر ندير فايند لو بي باغ اكزومبل ونقدر ندير دي كونديسيون كالكونك لي باغ اكزومبل سوبيريور ا بي وفي نفس الوقت اي لو اي شكون يفكرني لو اي نوتيليزيو هذا يا اخي اي بي inférieur à 8 comme ça strictement inférieur واش راح يمد لي donc il y a une erreur peut-être مليك غلطت برك في لوبيراتور شوفوا لهنايا هادو في لو بي سي لو ميم ا قبل ما موديفيناه او جبد لي كامل لي زانديس وين راهم محصورين ما بين لو 2 اي لو ما بين محصور ما بين 2 وال 8 داكور نقدروا لهنا باغ اكزومبل نقولوا سوبيريور ا 6 ما يجبدليش بزاف
avec les éléments. Le quatrième élément, تاع B. لو كان نعاود نولي le B. ونروح le B بصح. Le quatrième élément de B. نعاود نكتبوها برك لهنا le B. D'accord, donc B, ben, شوفوا برك le B. هاوليك شوفوا لهنا le quatrième élément de B. هاوليك le 7.